10 պատուիրանքները հաղորդակցութեան, նիւթիս վերնագիրը։ Աստուած երբ որ իր մտքի մէջը եկեղեցին ունէր եւ Յիսուս համբառնալէն վերջը եկեղեցին որ սկսաւ, եկեղեցին հինգ նպատակներու ծառայութիւն ունի, որ այս հինգ բաները կը կատարուին եկեղեցիին միջոցաւ։ Առաջինը հաղորդակցութիւն է, երկրորդը աշակերտութիւն, երրորդը ծառայութիւն, չորրորդը աւետարանչութիւն եւ հինգերորդն ալ պաշտամունք։ Եկեղեցիին պաշտօնը այս է, եկեղեցիին կատարելիք դերը այս հինգ բաներն են։ Եւ այսօր պիտի կեդրոնանամ առաջինին վրայ, որ հաղորդակցութիւն է։ Եթէ առողջ եկեղեցի մը պիտի ըլլանք, այս հինգ կէտերը հաւասարապէս պէտք է կշռուած ըլլան եւ գոյութիւն ունենան եկեղեցիին մէջը։ Եւ քանի որ այսօր հաղորդակցութիւն կ'ունենանք, հաղորդակցութեան ճաշ ունեցանք, այսօր նայինք, թէ որչափ կարեւոր է հաղորդակցութիւնը եւ ինչ են հաղորդակցութեան պատուէրները Աստուծոյ խօսքին մէջը։ Ինչպէ՞ս կրնանք մենք աւելի տաքուկ հաղորդակցութեան վիճակ մը ունենալ մեր այս խումբին մէջը։ Ի՞նչ պայմաններ կան եւ ի՞նչ պատուէրներ կան մեզի համար։ Այսօրուայ համարները կը գտնուին Հռոմայեցիս 12-րդ գլխուն 9-էն 21-րդ համարներու մէջ։ Romans 9:12 to 21։ Ներողութիւն, Romans 12:9 to 21։ Հռոմայեցիս 12, 9-էն 21։ Աս 12 համարներու մէջը, 13 համարներու մէջը 24 պատուէրներ կան, եթէ ուշադրութիւն ընէք։ Եւ մենք ատոնց մէջէն 10 պատուիրանքներու պիտի նայինք, որոնք բոլորն ալ մեզի կը ցուցնեն, թէ ինչպէս հաղորդակցութիւն պէտք է ունենանք։ Առաջ 10 պատուիրանքները ըսեմ, նայեցէք որ մէկը ձեր հաշիւին կու գայ։ Առաջին, ձեր հաղորդակցութեան ժողովները ժամը 8:30-ին ունեցէք։ Երկրորդ պատուէրը, երբ որ հաղորդակցութեան ճաշ պիտի ունենաք, թուղթէ պնակ բերէք։ Երրորդը կ'ըսէ՝ դեղին հագուեցէք, որովհետեւ դեղինը ուրախութիւն կը բերէ։ Երրորդը, միշտ երեսնուդ վրայ ժպիտ թող ըլլայ, որպէսզի հաղորդակցութիւնը տաքուկ դառնայ։ Չեկածներդ լաւ քնացէք։ Հաղորդակցութեան պահին Օֆիսին մէջ։ Ուր որ կ'ուզէք, բայց հոս հասնել դարձ մէկ հատ nap առէք։ Հաղորդակցութեան ժամանակ լաւ խօսակցութիւններ ունեցէք եւ ուրախ խօսակցութիւններ, նիւթեր։ Եթէ չես կրնար երգել, բերանդ միայն շարժէ, որպէսզի ամէնուն լաւ ցուցնես դուն քեզի։ Անպայման հաղորդակցութեան այս խնջոյքներուն Շմաւոն եղբայրը պէտք է իր կծու չիքիֆթան շինէ։ Հայլի մը, հայլի մը։ Կրնայ ուստի տեսա։ Եւ հայկական սուրճ պէտք է խմէք։ Եւ վերջինն ալ, հայկական սուրճի մէջը պէտք է շաքար ըլլայ, որպէսզի այդ շաքարը մեզի անցնի։ 10 պատուիրանքները տաքուկ հաղորդակցութիւն ունենալու։ Խորհիք թէ ասոնք պիտի օգնեն։ Ճիշդ ասոնք պարզապէս բաներ, շինծու բաներ են եւ կրնան օգտակար ըլլալ, կծու չիքիֆթան ալ, հայկական սուրճն ալ, շաքարով ալ, բայց Սուրբ Գիրքը աւելի կարեւոր բաներ կ'ըսէ մեզի, որ անոնց վրայ պիտի կեդրոնանանք այսօր, եւ անցնենք 10 պատուիրանքներուն եւ տեսնենք, թէ ինչ կ'ըսէ։ Առաջինը, 12-րդ գլխուն 9-րդ եւ 10-րդ համարներն են, որ կ'ըսէ. «Սէրը առանց կեղծաւորութեան ըլլայ, չարէն զզուելով, բարիին յարելով, եղբայրասիրութեան մէջ իրարու վրայ գորովալից եղէք»։ Առաջին պատուէրը, որ Աստուծոյ խօսքը մեզի կու տայ, որ տաքուկ հաղորդակցութիւն ունենանք, ամենակարեւորը, որ Յիսուսի տուած պատուէրներէն մէկն է, որ կ'ըսէ. «Զիրար սիրեցէք»։ Հիմա աս սէրը, որ կը շեշտէ աստեղը, եղբայրական սէրն է, որ կ'ըսէ։ Եղբայրական սէր, այսինքն ընտանեկան սէրը։ Եւ Աստուծոյ խօսքը եկեղեցին ընտանիքի մը կը նմանցնէ։ Ընտանիքիդ մէջը ով որ կայ, հետը լաւ կ'երթաս կամ չես երթար, ստիպուած ես սիրելու, եւ այդ անձին աչքդ ալ կը գոցես սխալներուն երբեմն, երբեմն իր սխալ ըրածին դիմաց իրեն դուն լաւութիւն կ'ընես, որովհետեւ ընտանիքիդ անդամն է եւ կը սիրես։ Եւ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք սէր ունենանք, կ'ըսէ, առանց կեղծաւորութեան, չարէն զսպելով, բարին արելով, եւ եղբայրասիրութեան մէջ, կ'ըսէ, եղբայրասիրութեան մէջ։ Հիմա մէկ բառ մը, որ այս բոլոր ըսածներուս մէջ պիտի գայ, ան ալ իրար բառն է, իրար զիրար։ Այս ըսելով, ձեր առջեւ կ'ուզեմ դնել, որ եթէ եկեղեցի մը տաքուկ, յաջող եկեղեցի մը պիտի ըլլայ, ինչպէս Աստուած կ'ուզէ, մենք մեր մասին չենք կրնար խորհիլ։ Զիրար, իրար, իրար, զիրար։ Այսինքն, դիմացինը մեզմէ առաջ դնել պէտք է։ Աստուծոյ խօսքը մեզի կը ցցնէ։ Երկրորդ պատուէրը, 10-րդ համարին երկրորդ մասն է, որ կ'ըսէ. «Պատուելու մէջ իրարմէ անցէք»։ Պատուելու մէջ իրարմէ անցէք։ Այսինքն, դիմացինդ քեզմէ առաջ դիր։ Իրարմէ անցէք, այդ կը նշանակէ։ Եւ մենք պէտք է միշտ մեր մտքերու մէջ ունենանք դիմացինը։ Մեր լաւութենէն առաջ դիմացինին լաւութիւնը։ Պատուելը այդ կը նշանակէ։ Ես աթոռ ունիմ հոստեղը, ո՞ւր է, Տատա քոյրիկ քիչ աջ գետին նստեր էր, պէտք է գամ եւ ըսեմ. «Տատա քոյրիկ, դուն նստիր հաճիս»։ Եւ ասիկա անշուշտ դիւրին չէ, մարդկային բնութեան դէմ է, բայց աստուածային բնութեան մէջ, երբ որ վարժութիւն կ'ընես, հոգիին օգնութեամբ կրնաս միշտ պատուել դիմացինը եւ քեզմէ առաջ դնել։ Եւ այս մեզի կ'հասցնէ տաքուկ հաղորդակցութեան մը, որ Տէրոջը ընտանիքին կը վայելէ։ Նայեցէք Առակաց 15:33 ինչ կ'ըսէ։ Տէրոջը վախը իմաստութեան խրատն է, ու փառքին առջեւէն խոնարհութիւնը կ'երթայ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ, փառքին առջեւէն խոնարհութիւն։ Այսինքն, մենք եթէ փառաւոր տեղ մը, ընտանիք մը պիտի ըլլանք, նախ ի՞նչ պէտք է ըլլանք, կ'ըսէ։ Խոնարհ պէտք է ըլլանք։ Ասոր հակառակ համարն ալ կայ, ո՞վ գիտէ։ Հպարտութեան առջեւէն ի՞նչ կ'երթայ։ Կործանումին առջեւէն ի՞նչ կ'երթայ։ Հպարտութիւնը։ Կը տեսնէք, երկու կողմն ալ կայ ասը։ Եթէ փառք կը փնտռենք, փառաւոր տեղ մը կ'ուզենք հասնիլ, պէտք է խոնարհինք, կ'ըսէ։ Իսկ եթէ դուն քեզի կը բարձրացնես, անկումի ճամբան է, որ բռնած ես, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Ուրեմն երկրորդ պատուէրը հաղորդակցութեան համար պէտք է պատուել զիրար։ Երրորդը կը գտնուի 11-էն 12-րդ համարներու մէջ, որ կ'ըսէ. «Ջանքի մէջ թուլասիրտ մի ըլլաք, հոգիով բորբոքեցէք, Տէրոջը ծառայեցէք։ Յոյսով ուրախ եղէք, նեղութեան մէջ համբերեցէք, ստէպ աղօթքի կեցէք»։ Աս համարները, երկու համարներ, որ կարդացինք, մեզի կը ցցնէ, որ հաղորդակցութեան մէջ զօրանալու համար պաշտամունք պէտք է ըլլայ։ Ջանքի մէջ թուլասիրտ մի ըլլաք, թուլասիրտ մի ըլլաք, կ'ըսէ, հոգիով բորբոքեցէք, փափաք ունեցէք ծառայելու։ Եւ ասիկա կը ներկայացնէ պաշտամունք, պաշտամունքի հոգի, հոգիով բորբոքիլ։ Ինչպէս մէկը կրնայ Տէրոջը ծառայել, երբ որ ինքը ջերմեռանդօրէն կ'ուզէ Տէրոջը ներկայութիւնը վայելել։ Այս է հոգիով բորբոքեցէք բառը որ կ'ըսէ, ջերմեռանդօրէն։ Անգլերէն zealous կ'ըսէ, որ հայերէն երբ որ նայեցայ կ'ըսէ եռանդ, նախանձախնդրութիւն, մոլեռանդ, խանդավառ։ Այսինքն Տէրը պաշտելու, Տէրոջ հետ ժամանակ, Տէրոջ ընտանիքին հետ ժամանակ անցնելու այս բաները պէտք ունինք, խանդավառութիւն, մոլեռանդութիւն, որչափ զօրաւոր բառեր են։ Երբեմն կու գանք կ'ըսենք, երթանք ալ նայենք ինչ այսօր կ'առնենք։ Այսինքն պատգամէն ինչ պիտի լսենք, կամ քիչ մը ասոր երեսը տեսնեմ, անոր հետ ժամանակ անցնեմ։ Բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ատի չէ հաղորդակցութիւնը։ Մոլեռանդ նախանձախնդրութիւնով Տէրոջը տունը գալ, որ Տէրոջը հետ եւ Տէրոջը ընտանիքին հետ ժամանակ անցնել։ Եւ ասիկա հաղորդակցութիւնը կը զօրացնէ, պաշտամունք։ Չորրորդը, 10-րդ համարի մէջն է, որ կ'ըսէ, չորրորդ պատուէրը, սուրբերուն պէտքերուն հաղորդ եղէք, հիւրասիրութեան ետեւէ եղէք։ Անգլերէնը gracious կ'ըսէ, gracious, եւ հայերէնը կ'ըսէ քաղցրաբարոյ, քաղցրաբարոյ։ Այսինքն, մարդոց բարիք ընելու ետեւէ ըլլալ։ Եւ համարին երկրորդ մասը, որ կ'ըսէ հիւրասիրութիւն, հիւրասիրութիւն բառը ըսել է թէ, մանաւանդ Միջին Արեւելքի մէջ, երբ որ մէկու մը հետ ճաշ կ'ուտես, իրեն տունդ կը կանչես ճաշ, ատիկա նշան մըն է, որ դուն բարեկամ ես, բարեկամութիւն կ'ուզես վարել այդ անձին հետը։ Եւ քաղցրաբարոյ բառն ալ նոյն տեղէն կու գայ, եւ ուրիշ հոմանիշներ որ գտայ, կ'ըսէ շնորհալի, ողորմած, gracious-ին համար։ Այս բոլորը միասին կ'երթան։ Եւ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք իրարու հանդէպ այդպէս ըլլանք։ Ամէն անձ, որ եկեղեցի կու գայ, Աստուծոյ ընտանիքին այցելութեան կու գայ, ըլլայ ատոր կը ճանչնանք կամ ոչ, նոյն հոգին պէտք է ցուցնենք։ Եւ ատիկա այդ անձին կը քաշէ Աստուծոյ ընտանիքին աւելի մօտենալու եւ Աստուծոյ ընտանիքին մաս կազմելու։ Եւ ասոր մաս կը կազմէ ողջունող ըլլալը, ողջունող, այսինքն greet ընել։ Շատ անգամ մենք իրար աչափ կը սիրենք, որ ժողովներու ընթացքին ամէն մէկը սիրածին սքովը կ'ուզենք ամէն շաբթուայ եղածը պատմել, բայց մէկը կը մոռնանք, որ անտեղը նոր եկեր է, եւ անտեղը մէկ հատ բարեւ կ'ըսենք, մեր աւելի մօտիկին հետը կէս ժամ կ'անցնենք։ Կը տեսնենք, որ ասիկա հաւասար չէ։ Ուրեմն, ճանչցածիդ եւ չճանչցածիդ նոյնքան կարեւորութիւն տալ, որպէսզի հաղորդակցութեան տաքութիւնը աւելի զօրանայ եւ Աստուծոյ ընտանիքը աւելի զօրանայ։ Ուրեմն, քաղցրաբարոյ ըլլալ իրարու հանդէպ։ Չորրորդ պատուէրը։ Հինգերորդը ժխտական է, բայց մենք ժխտականէն դրականը կ'ուզենք առնել։ 14-րդ համարը կ'ըսէ. «Ձեզ հալածողները օրհնեցէք ու մի անիծէք»։ 17-րդ համարը կ'ըսէ. «Չարութեան փոխարէն մէկուն չարութիւն մի հատուցանէք, բոլոր մարդոց առջեւ բարի բաներ ընելու հոգ տարէք»։ Եւ 19-րդ համարը կ'ըսէ. «Սիրելիներ, վրէժխնդրութիւն մի ընէք ձեր անձերուն համար, հապա բարկութեան տեղի տուէք, վասն զի գրուած է. "Վրէժխնդրութիւնը իմս է, ես պիտի հատուցանեմ", կ'ըսէ Տէրը»։ Եւ 20-րդ համարն ալ կ'ըսէ. «Ուստի եթէ քու թշնամիդ անօթեցեր է, հաց տուր անոր, եւ եթէ ծարաւ է, ջուր տուր անոր, քանզի այս ընելով անոր գլխուն վրայ կրակի կայծեր պիտի դիզես»։ Այս պատուէրը, այս բոլոր համարները եթէ միացնենք, այս համարներուն պատուէրը պիտի ըլլայ ոխակալ չըլլալ իրարու հետ։ Ոխակալ չըլլալ, ոխ լուծել, ոխակալ, այսինքն ոխ լուծել, որովհետեւ ամենավտանգաւոր բանն է, երբ որ հաւատացեալ մը աշխարհայինի պէս ոխ կը կը փորձէ լուծել։ Մէկը ըսած է. «Ես կը փափաքիմ սիրոյ կառչիլ, որովհետեւ ատելութեան, ողբերգութեան բեռը շատ ծանր է»։ Հիմա, երբ որ մէկը մեզի կը ցաւցնէ, ուզելով կամ չուզելով, եւ մենք փորձուինք նոյն բանը իրեն ընել, ի՞նչ կը կարծէք կը պատրաստուինք, ի՞նչ բանի կը պատրաստուինք։ Ետ փոխադարձը պիտի գայ, որովհետեւ ողբերգութիւնը չի վերջանար, քանսերի պէս է։ Դեղերը տաս նէ, կ'երթայ, բայց դեղերը չի գործածես նէ, ետ մէջտեղ կ'ելլէ։ Ուրեմն ողբերգութիւնը վերջ չունի։ Ես քեզի ոխս լուծեցի, դուն ալ պիտի ելլես քու ոխդ լուծես։ Եւ դուն քանի որ ըրիր, ես ալ պիտի ելլեմ անոր փոխադարձը եւ ետ ու առաջ, ետ ու առաջ, ատոր վերջ չկայ։ Ատոր համար Աստուած կ'ըսէ, այս համարի մէջը կ'ըսէ, վրէժխնդրութիւն մի ընէք ձեր անձերուն համար, որովհետեւ կ'ըսէ վրէժխնդրութիւնը որուն է, Աստուծոյ է։ Եթէ կ'ուզենք տաքուկ հաղորդակցութիւն ունենալ եւ Աստուծոյ ընտանիքը զօրանայ, ձգենք որ Աստուած հաշիւները լուծէ։ Մենք հաշիւ լուծող չըլլանք։ Մեր checkbook-ի հաշիւները յուսամ կը լուծէք։ Ատկէ զատ ուրիշ հաշիւ լուծելիք չունինք։ Մնացած հաշիւները ամէն Աստուծոյ ձեռքերուն մէջն է եւ ձգենք որ Աստուած հոգ տանի ամէն բանին։ Ուրեմն, հինգերորդ պատուէրը ի՞նչ է։ Ոխակալ չըլլալ։ Ոխակալ, ոխ չլուծել։ Վեցերորդը, վեցերորդ պատուէրը կու գայ 15-րդ համարի մէջը, որ կ'ըսէ. «Խնդացողներուն հետ խնդացէք ու լացողներուն հետ լացէք»։ Երբ որ մատդ, ամէնքդ ալ վստահ եմ կացին գործածեր էք եւ սխալմամբ մատերնուդ չէք զարկած նէ ալ դպած էք եւ պզտիկ դպնալը մուրճ, մուրճը, կացինը բանն է, sorry, կը կտրէ լմա, մուրճը եթէ մէկ հատ մատիդ դպցնես, ամէն մարմինդ կը ցատկէ ցաւէն։ Եւ ճիշդ այդպէս պէտք է ըլլայ մեր միջեւ ալ։ Երբ որ անձ մը կը ցաւի ընտանիքի մէջ, ամէնքս պէտք է հետը ցաւինք, որովհետեւ ամէն մարմինը կը ցաւի։ Կ'ըսէ աստեղը. «Խնդացողներուն հետ խնդացէք եւ լացողներուն հետ լացէք», այսինքն ցաւակից եղէք։ Երբ որ մէկը դժուարութեան, նեղութեան մէջ է, ամենագէշ բանը որ կրնաս ընել, այդ մարդուն երթալ խրատ տալ, որովհետեւ մէկը խրատի պէտք չունի, ցաւակիցի պէտք ունի։ Եւ մենք ամէնքս ալ վարպետ ենք ալոր մէջը։ Մենք վայ որ մէկը մեզի չհարցնեն, նոյնիսկ երթանք իրենց խրատ կու տանք։ Բայց ատիկա չէ որ մարդիկ պէտք ունին։ Մարդիկ քու սրտակցութիւնը պէտք ունին։ Առանց ձայնի երթալ անձին ըսելու որ ես քու ցաւդ կը զգամ, կ'ուզեմ քու հետդ ըլլալ, ոչ մէկ բառ ըսելու, միայն այն անձին հետ եղիր, արդէն շատ մեծ բան ըրած կ'ըլլաս։ Եւ Աստուած կ'ուզէ որ մենք ցաւակից ըլլանք մեր սիրելիներուն հետ, կարեկցիլ անոնց պէտքերուն, համակրիլ անոնց դժուարութիւններուն, նեղութիւններուն, որ այդ անձը զգայ թէ ինքը մէկու մը վրայ կրնայ իր գլուխը դնել եւ իրեն հետ լացող մը, իրեն հետ ցաւակցող մը ըլլայ։ Տէրը այդ կ'ուզէ որ մենք ընենք։ Յիսուս ճիշդ նոյն բաները ըրաւ։ Յիսուս մէկու մը խրատ չտուաւ, երբ որ իրմէ խրատ, մինչեւ այն ատեն որ իրմէ խրատ չուզեցին։ Երբ որ խրատ ուզեցին, խրատ տուաւ, բայց ատկէ առաջ միայն ցաւակից եղաւ։ Եւ մենք ալ Յիսուսին օրինակին հետեւելով նոյն բանը ընենք։ Եւ վեցերորդ պատուէրը՝ կարեկցիլ իրարու պէտքերուն եւ նեղութիւններուն։ Եօթերորդ պատուէրը, հոստեղ քիչ մը դժուար բան մըն է։ Եօթերորդ պատուէրը, 16-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Իրարու վրայ միեւնոյն խորհուրդ ունեցէք»։ Եւ 18-րդ համարի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. որչափ կարելի է ձեզի ամէն մարդու հետ խաղաղութիւն ունեցէք»։ Ուրեմն աս եօթերորդ պատուէրը կ'ըսէ. «Իրարու հետ շաղուեցէք, իրարու հետ սերտակից, սրտակից եղէք»։ Այսինքն, փորձեցէք իրարու հետ խաղաղութիւնով քալել։ Այսինքն, get along, get along with each other։ Այո։ Որչափ որ կարելի է, կ'ըսէ, եթէ կ'արտօնեն քեզի, դիմացինդ կ'արտօնէ քեզի, փորձէ հետը խաղաղութիւն ունենալ, կ'ըսէ։ Հիմա մենք կը կարծենք, որ խաղաղութիւնը անհամաձայնութիւն չըլլան է կ'ըլլայ։ Ոչ երբեք։ Անհամաձայնութիւն միշտ պիտի ըլլայ։ Ամէն մէկս մէկ տեղէն կու գանք։ Ամէն մէկս մէկ տարիք ենք։ Ամէն մէկերնիս մէկ փորձառութիւն ունինք։ Եւ անկարելի է, որ անհամաձայնութիւններ չըլլան։ Բայց խաղաղութիւնը կ'ըլլայ, երբ որ անհամաձայնութիւններուն դիմաց մենք կը վարժուինք ընդունիլ զիրար, ինչպէս որ ենք։ Եւ ատիկա այս հաղորդակցութիւնը կը զօրացնէ։ Եւ ատիկա է, որ կրնանք իրարու հետ, կրնայ մեզի առաջնորդել, որ իրարու հետ կարենանք քալել։ Մէկ կողմէն, մէկ խօսքով, այսինքն, գոհունակ ըլլալ։ Աստուծոյ խօսքը գոհունակութեան մասին շատ բաներ կը խօսի։ Ասոր մէջ ալ գոհունակ ըլլալ դիմացինին, ինչ որ է եւ ինչպէս որ է, այդ անձին ընդունիլ ինչպէս որ է, գոհունակ ըլլալ անձէն։ Եւ ասիկա դժուար բան է, բայց կարելի է, երբ որ Աստուծոյ սէրը կը տիրէ ընտանիքի մէջը։ Վստահ եմ, որ բոլորդ ալ աս օրինակը լսած էք, ոզնիներուն օրինակը։ Պաղ ատեն ոզնիները քով քովի կու գան, որ տաքնան։ Եւ ոզնիները գիտէք, որ փուշեր ունին։ Երբ որ շատ կը պաղի, որչափ մօտենան, իրարու փուշ-փուշ կ'ընեն։ Եւ քանի որ փուշ-փուշ կ'ընեն, կը սկսին իրարմէ հեռանալ, որովհետեւ կը ցաւի։ Բայց պէտք է քով քովի գան, պաղ է, որ իրարմէ տաքնան, նոյն ատեն ալ չեն կրնար, որովհետեւ իրարու փուշ կ'ընեն։ Ուրեմն պէտք է հեռանան։ Եւ ոզնիները, դժբախտաբար, չեն կրնար իրարու քով գալ եւ պաղին մէջ առանձնութեան կը սառին, որովհետեւ իրարու քով չեն կրնար փուշերուն երեսը։ Ուրեմն մենք ոզնիներուն պէս պիտի չըլլանք։ Երբեմն իրարու փուշեր կը նետենք, իրարու փուշեր կը մտցնենք, բայց գիտնալով հանդերձ, որ իրարու կրնանք ցաւցնել, մենք պիտի ըսենք, որ վնաս չունի, մենք իրարու քով պիտի գանք, իրարու պիտի տաքցնենք, որովհետեւ մենք տաքուկ տեղ մը կ'ուզենք։ Եւ մեր անձնական տարբերութիւնները մէկ կողմ պիտի դնենք։ Եւ ատոնք, երբ որ մէկ կողմ կը դնես, փուշերը այլեւս քեզի չ'ազդեր։ Անձնական տարբերութիւններն են, որ մեզի փուշերուն ցաւը կը զգացնեն։ Երբ որ մեր մէջը կ'իշխէ հոգին եւ մեզ միացնողն է հոգին, փուշերուն ցաւը նոյնիսկ չենք զգար, որովհետեւ տաքուկութիւնը ցաւը կը տանի։ Մենք, չեմ գիտեր ով ըսեր ասի, բայց կրնանք մեր ընկերները զատել, բայց մեր ընտանիքի անդամները չենք կրնար զատել։ Այսինքն, choose չես կրնար ընել քու ընտանիքիդ անդամները։ Դուն ծնած ես Քելեշեան ընտանիքի մէջը, մինչեւ մեռնիս Քելեշեան ընտանիքի մէջը, ուզես չուզես Քելեշեան ընտանիքի մէջ պիտի ըլլաս, Կարպիս։ Ուրեմն, ընկերներդ կրնաս ընտրել, բայց ընտանիքիդ անդամները չես կրնար ընտրել։ Եւ նոյնն է Աստուծոյ ընտանիքի մէջը։ Երբ որ Աստուծոյ ընտանիքի մէջն ես, չես կրնար զատել ով ընտանիքին մաս պիտի կազմէ, ով ընտանիքին մաս պիտի չկազմէ։ Աստուած կ'որոշէ ատիկա։ Եւ դուն որ ընտանիքի մէջ մտնես, պիտի սիրես, ինչպէս ըսի, ընտանեկան սէրը, երբեմն զաւակդ քեզի դէմ կը դիմադրէ եւ ըմբոստութիւն կ'ընէ, բայց դուն զաւակդ սիրելէ չես կենար։ տակաւին կը սիրես։ Եւ մենք ալ նոյնպէս ընտանիքի մէջ մեծն ալ պզտիկն ալ նոյնպէս պիտի սիրենք, որովհետեւ Տէրը այդ կը պահանջէ մեզմէ։ Ութերորդ պատուէրը, կը վերջանանք, շատ չի մնաց։ 16-րդ համարին երկրորդ մասը, որ կ'ըսէ. «Հապա խոնարհներուն հետ խոնարհեցէք, ինքզինքնիդ իմաստունի տեղ չի դնէք, մի դնէք»։ Իմաստունի տեղ, այո։ Ասիկա առաջին պատուէրին պէս է, որ ըսինք, պատուեցէք, պատուեցէքին հետ կապ ունի ասիկա, իրար պատուելու հետ, բայց քիչ մը աւելի խորունկը կ'երթայ։ Ասիկա այնպէս այն ըսել կ'ուզէ, թէ դուն քեզի մի դասեր ուրիշէն բարձր։ Այսինքն, ես սերտողութիւն կը բերեմ, ինչի համար գետինը մաքրեմ։ Այդ բանը մի ըներ, կ'ըսէ։ Ձեռքերդ սոթէ, գետին մաքրողին հետ գետինը մաքրէ, երգողին հետ երգէ, լացողին հետ լաց, եւ հաւասարութիւնն է, որ կը ցուցնէ։ Խոնարհներուն հետ խոնարհեցէք, կ'ըսէ։ Եւ երկրորդ մասն է, որ կ'ըսէ. «Ինքզինքնիդ իմաստունի տեղ մի դնէք», այսինքն, դուք ձեզի աւելի բարձր մէկը մի կարծէք։ Աստուծոյ ընտանիքի մէջ, այո, տարբեր տաղանդներ կան, բայց ամէնն ալ հաւասար են Աստուծոյ աչքին առջեւ։ Եւ Աստուած ատ է, որ կ'ուզէ։ Փիլիպպեցիս 2, 3-էն 4, նայեցէք, Philippians 2, 3 to 4։ Կ'ըսէ. «Բան մը գրգռութիւնով կամ սնապարծութիւնով մի ընէք, հապա խոնարհութիւնով մէկզմէկ ձեր անձէն լաւ սեպեցէք»։ Նայեցէք, հոս նորէն այդ բառը կու գայ։ Անգլերէն one another կ'ըսէ, other։ Ուրիշը, միշտ ուրիշը, առաջ ուրիշը դիր։ «Միայն ձեր անձերուն շահը մի փնտռէք, հապա ամէն մէկը իր ընկերինն ալ»։ Նայեցէք, ասկէ զօրաւոր համար մըն ալ կար, բայց չի գտայ, որ յստակ կ'ըսէ, թէ ուրիշին շահը առաջ դիր, ոչ թէ հաւասար կ'ըսէ, այսինքն՝ քու շահիդ պէս ուրիշին ալ շահին նայիր կ'ըսէ, ուրիշ տեղ մըն ալ կ'ըսէ, ուրիշին շահը քեզմէ առաջ դիր կ'ըսէ։ Եւ Աստուծոյ խօսքը ատչափ զօրաւոր է այս պատուէրին մէջը։ Եւ մենք ուշադրութիւն պէտք է դարձնենք ամէնուն, մեծէն մինչեւ պզտիկ։ Ծեր մէկը գայ, դուռէն ներս մտնէ եկեղեցիէն, պզտիկ մանուկ մը գայ, եկեղեցիէն ներս մտնէ, ամէնն ալ նոյն ուշադրութիւնը պէտք ունին, որովհետեւ Յիսուս նոյն բանը ըրաւ, խտրութիւն չդրաւ մեծին պզտիկին։ Յիսուս 33-էն 33 տարեկանի միջեւ կրնար ըսել, որ ես երիտասարդներուն հետ աւելի լաւ կրնամ շաղուիլ, միայն երիտասարդներուն կ'ընէր, այն ատեն միայն երիտասարդները պիտի ապաշխարէին, մանուկները դուրս պիտի մնային, տարեքովները դուրս պիտի մնային, բայց Յիսուս այնպէս չըրաւ։ Ամէնուն հետ, ամէնուն հետ ալ կրցաւ շաղուիլ եւ ամէնուն իր ուշադրութիւնը տուաւ, որովհետեւ ամէնն ալ attention պէտք ունէին, եւ մենք ալ նոյն բանը պէտք է ընենք Յիսուսի օրինակին նայելով։ Մենք ոեւէ մէկէն աւելի լաւ չենք։ Աստուած մեզի զատեց, ոչ թէ որ մենք լաւ էինք, Աստուած մեզի զատեց, որովհետեւ ինքը լաւ էր, ինքը բարի էր։ Իր շնորհքով մեզի ընտրեց։ Մեր ոեւէ մէկ լաւութեան համար մեզի չէր որ ընտրեց։ Եւ մենք մեր անձերը պէտք է խոնարհեցնենք, կ'ըսէ, որովհետեւ պէտք է գիտնանք, որ ամէնքս ալ իրարու պէտք ունինք։ Ամէնքս ալ իրարու պէտք ունինք։ Կերպով մը կամ ուրիշ կերպով մը, ամէնքս ալ իրարու պէտք ունինք։ Եւ եթէ այդպէսով խորհինք, մենք կրնանք մնալ խոնարհութեան մէջ, որովհետեւ գիտենք, որ օր մը ես քեզի պէտք է գամ եւ խոնարհիմ։ Եւ դուն ալ գիտեմ, որ նոյնը պիտի ընես ինծի։ Եւ ատոր համար ես ինծի balance-ի մէջ, չեքի տակ պիտի պահեմ, որ քիթս շատ վեր չելլէ։ Պէտք է վար հաւասար մնայ ամէնուն հետ։ Առանձին ամէնքս ալ աւելի շուտ կը կտրուինք, բայց երբ որ միասին ենք, զօրաւոր կ'ըլլանք։ Երեւակայեցէք, որ սիւներ, երկու սիւներ դիր, եւ աս սիւները իրարմէ զատ թող կենան։ Աս սիւները ոեւէ մէկ ուժով մը կրնան երկուքն ալ փլիլ։ Բայց սիւներուն մէջտեղը կամար մը դիր, այդ սիւները ի՞նչ կ'ըլլան, կը զօրանան, կը հաստատուին եւ այդչափ դիւրին չեն փշրուիր։ Եւ այդ կամարը Յիսուսն է, Աստուծոյ ընտանիքին մէջը։ Մենք ամէն մէկերնիս սիւներ ենք։ Առանձին կրնանք կոտրուիլ, կրնանք իյնալ, բայց երբ որ կամարին տակն ենք, կը զօրանանք եւ դիւրին չենք փշրուիր։ Ուրեմն, ութերորդ պատուէրը այն է, որ խոնարհ ըլլանք եւ իրարու խոնարհութիւն ցուցնենք։ Իններորդ պատուէրը 17-րդ համարին երկրորդ մասին մէջ կը գտնուի, Հռոմայեցիս 12:17-էն, 17-րդ համարին երկրորդ մասը, որ կ'ըսէ. «Բոլոր մարդոց առջեւ բարի բաներ ընելու հոգ տարէք»։ Անգլերէնով կ'ըսէ. «Be careful to do what is right in the eyes of everybody»։ Եւ այս համարը մեզի ըսել կ'ուզէ, որ իրարու հետ անկեղծ ըլլանք, ճշմարտութիւնով վարուինք։ Եւ երկու համարներ, որ այս բառը կը շեշտեն, հայերէնի մէջ երկու տարբեր բառեր են, մէկու մէջը ճշմարտութիւն կ'ըսէ, ճշմարտութիւնով կ'ըսէ վարուեցէք, միւսի մէջ կ'ըսէ անմեղութիւնով։ Հարազատութիւն։ Անգլերէն integrity կ'ըսէ, integrity։ Այսինքն իրարու հետ integrity ունեցէք կ'ըսէ։ Առաջինը Սաղմոս 41:12, Սաղմոս 41:12 կ'ըսէ. «Զիս իմ նեղութեանս մէջ կը պահես, անմեղ, ներողութիւն, անմեղութեանս մէջ կը պահես ու յաւիտեան զիս քու առջեւդ կը կայնեցնես»։ Եւ Առակաց 11:3-ն ալ կ'ըսէ. «Ուղիղներուն ճշմարտութիւնը անոնց կ'առաջնորդէ, բայց անօրէններուն ծռութիւնը զանոնք բնաջինջ կ'ընէ»։ Առակաց 11:3, Proverbs 11:3։ Կը տեսնէք, ուղիղներուն ճշմարտութիւնը, integrity-ն իրենց հաստատ կը պահէ, կ'ըսէ, բայց անօրէններուն ծռութիւնը, կ'ըսէ, իրենց անկումի պատճառ կ'ըլլայ եւ բնաջինջ կ'ըլլան, կ'ըսէ։ Ուրեմն իրարու հետ անմեղութիւնով, ճշմարտութիւնով վարուիլ, ճշմարտութիւնը խօսիլ։ Անգլերէնի մէջ եթէ մէկու մը համար ըսես, որ integrity ունի, ատի մեծ նշանակութիւն ունի։ Այդ բառը շատ պատուական է։ Եւ մէկու մը համար եթէ մէկը ըսէ, որ he has integrity, ատոր բարձր աչքով կը նայուի։ Եւ ինչ լաւ պիտի ըլլար, որ ամէնքս ալ այդ integrity-ն ունենայինք, որ մարդիկ մեզի բարձր աչքով նային։ Ճշմարտութիւնով քալել, ճշմարտութիւնը խօսիլ, ճշմարտութիւնով վարուիլ։ Եւ Տէրը մեզ պիտի բարձրացնէ։ Ուրեմն իններորդ պատուէրը integrity ունենալ եւ իրարու հետ ճշմարտութիւնով վարուիլ։ Եւ վերջինը, վերջին համարի մէջն է, կ'ըսէ. «Չարէն մի յաղթուիր, հապա բարիով յաղթէ չարին»։ Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Մի ձգեր, որ չարէն յաղթուիս։ Աս կողմէն ալ կրնանք նայիլ։ Հիմա մենք կը փորձուինք շատ անգամ, երբ որ մէկը չարութիւն ընէ մեզի, եթէ նոյնիսկ իրեն գէշութիւն պիտի չընենք, հասկցնենք, որ ինքը սխալ է կամ չարութիւն կ'ընէ որ մեզի, բայց այդ վայրկեանին, որ սկսիս այդ բանը ընել, ատոր հետեւանքն ալ կայ։ Սաղմոս 37-ի մէջ կ'ըսէ. «Մի նեղանար, մի սրդողիր, որովհետեւ չարութիւն ընել պիտի փորձուիս», կ'ըսէ։ Ուրեմն, ձգէ, արդարութեան Աստուածը արդարութիւնը երեւան պիտի հանէ։ Դուն մի փորձուիր, դուն քու արդար ըլլալդ փաստել, կամ ալ, անշուշտ, երբ որ տեղ մը կայ հարցուի, այո, պիտի քու արդարութիւնդ փաստես ըսելով, այսինքն պիտի ըսես ինչ է քու կեցուածքդ։ Բայց պիտի չերթաս մարդոց ետեւէն վազելով, որ քեզի անպայման հիմա պիտի հասկցնեմ, որ ես արդար եմ, ես շիտակ եմ։ Ատիկա մեզի տեղ մը չհասցներ։ Որովհետեւ երբ որ դուն կը վազես մարդուն ետեւէն, պիտի ըսէ, ուրեմն սխալ բան մը կայ, որ ինքզինքը կ'ուզէ որ արդար անել։ Արդարը գիտէ իր արդարութիւնը եւ պէտք չունի փաստելու։ Եւ արդարութիւնը Աստուած երեւան կը հանէ։ Մի ձգեր որ չարէն յաղթուիս։ Եւ հաղորդակցութեան պարագային մի ձգեր որ եղբօրդ կամ քրոջդ մէջ եղած ժխտական բան մը ծածկէ անոր մէջ եղած բոլոր դրական բաները, որպէսզի կարենանք այդ հաղորդակցութիւնը պահել եւ զօրացնել։ Մի ձգեր, երբ որ ժխտական բան մը տեսնես եղբօրդ մէջ կամ քրոջդ վրայ, մի ձգեր որ ատիկա յաղթէ բարիին, բարի բաներուն վրայ, այդ եղբօրդ որ քրոջ վրայ կայ։ Մտածէ անոր բարի բաներուն վրայ եւ վեր բարձրացուր բարի բաները, փոխանակ magnify կ'ըսեն անգլերէն, այսինքն խոշորացոյցի տակ դնել։ Վայ որ տեսնենք որ, օ, խոշորացոյցը կը բերենք, նայիր, Շմաւոն եղբայր, խոշորացոյցով նայիր։ Ատիկա աստուածային չէ եւ շինիչ չէ, ոչ մէկ բան չի շիներ։ Եթէ խոշորացոյց կ'ուզես գործածել, գործածէ լաւ, բարի բաներուն վրայ։ Բարիով յաղթէ չարին, բարին վեր բռնէ։ Մենք կ'ըսենք թէ Աստուծոյ ընտանիքն ենք, եւ եթէ կ'ուզենք Աստուծոյ ընտանիքը պահել ինչպէս որ Աստուած կ'ուզէ, պէտք է որ Աստուծոյ պատուէրները մտիկ ընենք եւ կատարենք։ Անգամ մը եւս ցանկին վրայէն երթանք։ 10 պատուիրանքները։ Չքիֆթեն։ Այո։ Ուրեմն ի՞նչ էին 10 պատուիրանքները։ Զիրար սիրել, զիրար պատուել, իրարու հետ պաշտել, իրարու օգնել, իրարու ոխակալ չըլլալ, իրարու կարեկցիլ, իրարու հետ հաշտ ըլլալ, իրարու խոնարհութիւն ցուցնել, իրարու հանդէպ անկեղծ ըլլալ եւ իրարու բարութիւն ընել։ Մեր այս ընտանիքը ըլլար այդ տեղը, ինչ որ Աստուած կը պատուիրէ, որ Աստուծոյ ընտանիքը ըլլայ։